Espace 2, Claude Delcher. Un écrivain, dramaturge et poète hongrois de la première moitié du XXe siècle dans notre émission cette semaine, Frigyes Karinthy. C'est Méridienne, bienvenue à vous. Tout à la fois humoriste, philosophe visionnaire et poète, Frigyes Karinthy fait paraître en 1936 un recueil de nouvelles intitulé « La ballade des hommes muets ». Tourmenté dès l'enfance par le mystère féminin, Karinthy réunit dans ce livre des récits qui donnent un aperçu original sur ce mystère et plus généralement sur les relations hommes-femmes. Il analyse méticuleusement les ressorts de la cruauté et les mesquineries individuelles. Critique aigu des imperfections humaines, il peut se montrer indulgent ou compréhensif envers ses héros, mais sans cesse il traque leurs travers. Ce recueil, La ballade des hommes muets, est publié de nos jours en français aux éditions des Syrtes dans une traduction de Judith et Pierre Karinthy. Voici une première nouvelle portant le même titre que le recueil, La ballade des hommes muets. Interprète, la comédienne Anne Vouillot. Réalisation, Jean-Michel Mayer. Le navire, penché légèrement de guingois, repose au flanc d'une colline tel qu'il est arrivé là. Par tribord, les cheminées repliées, il est blotti contre la colline. Les bancs sont tombés de son bord. Tout baigne dans une incertaine lumière verdâtre crépusculaire. Près du poste du commandant, sur le pont supérieur, il ne reste qu'un seul homme, le commandant. Son uniforme bleu est demeuré accroché au garde-fou et maintenant, soutenu par le buste, tendu vers l'extérieur, le visage légèrement penché vers le bas, il semble scruter le sol. Ses grands yeux bleus ouverts plonge devant lui dans le crépuscule. Une plaine brun jaune, vallonnée, s'étend devant lui. De fantastiques montagnes déchiquetées violacent l'horizon. Du sommet de la montagne médiane, un tourbillon d'écume vagabonde serpente vers les hauteurs vertes. Elle crachote cette écume. À droite, une forêt corallienne, vert-olive, obscurcit les rochers. En dessous, gît une plaque plane argentée, le lac de Mercure. Le coteau où le navire a échoué descend en pente douce vers un gouffre sombre. On n'en voit rien. De temps en temps seulement,
y étincelle un éclair de lumière rougeâtre. Le regard du commandant semble transpercer cette profondeur, comme s'il y cherchait un chemin pour avancer, à supposer que le géant blessé qui lui avait été confié ne trouve pas ici un repos définitif. Sa main droite repose légèrement dans une poche. On dirait qu'il y cherche une longue vue. Derrière lui, un long serpent crêté émerge du haut de la 5e cheminée et s'étale paresseusement sur la paroi du tube. Des poissons et des méduses zigzaguent dans l'eau phosphorescente. Des masses de silhouettes incertaines s'éloignent en volute, s'épandent et se rétrécissent, se lancent bêtement dans l'eau et disparaissent quelque part dans quelque obscurité purpurine. Le navire a cogné contre une montagne d'éponges ondulantes et des milliers de pâles lumières se sont échappées de cette éponge. Autant de petites flammes bleues qui, à la tombée de la nuit, deviennent plus intensément lumineuses, comme des astres. Tout cela dans un éternel mutisme. Une limande à la bouche emmufliée cogne à un hublot. Elle s'arrête, les yeux ronds exorbités. Un groupe d'hommes est entassé là, la bouche collée au hublot. Parmi eux, des militaires en uniforme. Dans un coin de l'entrepont également, des hommes sont entassés. Ils forment une masse dense, comme s'ils étaient en conciliabule. Mais ils sont immobiles et muets. Parfois, un bras s'élève doucement avec pondération quand une méduse traverse l'espace émeraude de la pièce. Plusieurs sont enlacés. L'écrivain norvégien flotte au-dessus d'un groupe, la tête enfoncée dans un coin de plafond. Son visage affiche fermeté et intraitable sévérité. Ses yeux sont obstinément fermés. Il est accoudé à la tête d'un matelot. Un barbu élégant, les bras croisés, sourit. On voit ses dents. Sur ses lèvres, on lit presque encore « Messieurs, ne nous bousculons pas. Laissez passer les dames. Seules les dames peuvent passer. » Sur d'autres visages, on décèle une violente colère et de l'écume. Parfois, une bulle de gaz se fraye un passage entre les lèvres pâles. Elle s'arrondit et s'envole. Puis le silence. Les poissons muets happent l'eau. Ils serpentent parmi les cabines. Vers minuit, la lumière jaune s'assombrit et un vague rayonnement rougeâtre émane de cette profondeur. Des algues phosphorescentes. Une bande rouge, lumineuse, vibre le long de chacune des 5 cheminées muettes. La rouge forêt de coraux s'assombrit, puis le lac de Mercure à son tour, et des figures pourpres déambulent sur le bord. Le commandant a toujours la main droite dans la poche, mais la gauche a glissé un peu plus bas, entre les rayons du gouvernail. 2 points rouges se sont allumés dans ses yeux. Vers minuit, le son d'une musique s'élève, crispant les poissons qui dorment en haletant. Cela fait 3 nuits que l'eau transporte cette musique. Elle va s'affaiblissant, mais on arrive encore à déceler une douce mélodie, une valse. Un violon et un piano pétrissent l'huile des voix. Elle flotte à la surface de l'eau et s'infiltre jusqu'ici.
Au loin, dans la hauteur, au-dessus de la cloche verte, passe un bateau. Il passe et il s'éloigne. Et il tire derrière lui cette traîne sonore. Le son heurte le hublot et se glisse sous le pont. Une onde silencieuse cogne les oreilles. Elle se faufile sous les langues pour les soulever. Mais les langues restent muettes. Et l'onde parle. Elle passe d'oreille en oreille. Sorrento, Sorrento. Entendez, homme muet. Nous avançons dans l'air bleu vers Sorrento. À Sorrento, où resplendissent les orangers. Aucun danger. Les barques ont glissé doucement derrière le tourbillon et les femmes ont vite repris leurs esprits. Sorrento, Sorrento. Nous avons eu un peu peur quand le tocsin nous a chassés de nos lits de dentelle et nous avons couru dans nos chemisettes blanches sur le pont de Guingois. Nous avons eu un peu peur quand il faisait nuit et l'eau sentait le sel et nos petits chaussons ont pris l'eau. Sorrento, Sorrento. Nous avons eu un peu peur et nous avons reniflé. Mais vous ne nous avez pas laissé longtemps renifler, très chers hommes muets. Oh, nous faisions de tout temps confiance en votre noble cœur. Les femmes dans les canots de sauvetage. L'ordre du commandant a retenti et vous êtes restés sur le navire en souriant. Vous nous avez suivis du regard, muets, souriants, pendant que les rangées de lampes s'éteignaient les unes après les autres. Un sourire de bonheur et d'ivresse était dessiné sur vos lèvres, muettes. Nous vous plaisions sans doute dans nos petites chemisettes, dans l'air de l'aurore frissonnante. N'est-ce pas que nous étions belles? Sorrento, Sorrento. Nous n'avons eu peur qu'un instant. Nous n'avons cru qu'un instant. Ô hommes nobles et muets, que cette fois, nos petits corsages de dentelle et nos petites frimousses poudrées ne serviraient à rien, que l'on verrait à quel point notre petit sourire timide, nos petits bas rusés, nos petites amours rusées sont futilité et rognure devant votre amour sans limite. Que l'on verrait que vous, hommes forts et authentiques et profonds, vous devez vivre, et que cette fois, finis les compliments et les tendresses, et vous nous pousseriez dans l'eau comme on le fait des petits chatons inutiles et criards. Parce que c'est bien cela que nous ferions de vous si nous étions les plus fortes, et que nous faisons de vous en secret quand nous sommes les plus fortes. Nous n'avons eu peur qu'un instant. Sorrento, Sorrento. Puis vint l'ordre, les femmes dans les canots de sauvetage. Et nous avons fui à toutes jambes. Oh, nous avons toujours fait confiance à votre chevalerie, homme muet. Nous savons que vous vous rappelez toujours le XVIIIe siècle, que nous avons, nous, presque oublié. Et nous connaissons vos charmants sonnets. Et nous acceptons la place assise avec le sourire quand vous nous la cédez dans l'omnibus. Le temps d'1 minute seulement, nous avons cru que vous ne nous céderiez pas votre place dans la vie, que tout a une limite. Sorrento, Sorrento. Oh, homme muet, merci pour votre galant cadeau. La vie est si belle. Nous allons maintenant à Sorrento, où s'épanouissent les orangers et les jeunes Italiens.
la vie est si belle. Mais nous évoquerons toujours volontiers votre souvenir. Homme muet, qui avez été si aimable. Nous n'oublions pas que vous nous avez noblement donné ce qui était à vous, et que c'est à vous que nous devons la vie brûlante et bleue ici, et les orangers de Sorrento, et les beaux Italiens. Messieurs, nos maîtres et seigneurs, hommes muets, de nos beaux yeux nous laissons couler une larme pour vous. Cela vous fait plaisir, n'est-ce pas? En bas, dans la profondeur, comme vous devez être profondément loin. Nous nous penchons au dehors de la barque et nous vous cherchons sous l'eau. Mais la nappe de l'eau est galante et badine et ne reflète que nos visages. Vous entendez? Sorrento, Sorrento. C'est ainsi que vogue la vague d'un homme à l'autre. Elle leur soulève la langue, mais ils ne répondent pas. Vers minuit, la lueur rouge s'intensifie. La tête du commandant s'élance en avant plus attentivement, et sa main se crispe davantage sur le gouvernail. En bas, dans la cale, quelques hommes commencent à bouger. Le visage bouffi, ils se hissent et montent en flottant. Les yeux implorants, exorbités, cherchent la hauteur, les bras adjurants s'élancent. Mais le regard dur du commandant intime l'ordre aux inquiets. Restez, restez, et faites-moi confiance. À moi qui ai gouverné votre bateau jusqu'ici, la nef des hommes muets. Ces mers là-haut étaient très légères et flottantes. Vaillamment et sans bavardage, nous avons cherché sol plus solide dans la profondeur. Cet élément plus dense ne vous conviendrait-il pas? N'aimez-vous pas cette nouvelle lumière et ces êtres mystérieux, annonciateurs d'une vie nouvelle? Notre place est ici, dans les profondeurs immobiles et dans la mort. Il n'est pas question pour nous de plonger sous sa surface avec elle. Seulement seuls et muets, nous qui nous interrogions là-haut pour savoir ce qui devait s'y trouver et ce que nous pouvions recevoir en échange de leur vie. Nous ne pouvions venir ici que sans elle, nous seulement, sans elle. Et la musique dont les paroles ne demandent pas de réponse et dont nous comprenons vraiment la mélodie, ici, mieux que ceux qui ont mis des paroles à cette musique. Restez donc.